dòcha gum bi cuimhne agaibh gun deach Emily a chèilidh air club ball-coise bho chionn mìos no dhà agus cha robh i idir math air a bhith a' cluiche. Nise, chaidh i a dh'fheuchainn air spòrs eile bho chionn ghoirid, ball-lìn, ach saoil ciamar a chaidh dhi an trup-sa? Halò, tha mise seo aig club ball-lìn airson beagan a bharrachd ionnsachadh mun spòrs. Spòrs nach do chluich mi fhìn a-riamh. Thugainn a' faighinn a-mach beagan a bharrachd mu dheidhinn còmhla. Tha an club seo air a ruith le sgoilearan air a' 5mh 's an 6mh bliadhna, air a bhith a' cluich ball-lìn airson greis. 'S e cothrom a th' ann na sgilean agus an eòlas a th' acasan a theagasg do na sgoilearan nas òige. Innis dhomh beagan mu dheidhinn a' chlub a th' agaibh an seo. Tha club ball-lìn againn an seo, tha e spòrsail, fosgailte airson duine sam bith, a h-uile sgoilear ann an clas 6 agus 7. A h-uile mìos bidh sinn a' dèanamh co-fharpaisean leis a' bhuidheann seo agus tha e uabhasach spòrsail agus tha dìreach ùidh cho mòr aca san spòrs agus tha e dìreach cho math san fhaicinn. Emily, dè an rud as fheàrr leat mu bhall-lìn? 'S e an rud as fheàrr leam mu dheidhinn ball-lìn, 's e, like, a' dèanamh an shooting, oir tha e cho spòrsail. Agus dè a tha math mu dheidhinn an club seo? Tha sinn ag obair còmhla gu math. Ok, so 's e cluich centre a-nis, agus faodaidh tu dol àite sam bith air a' chùirt ach na cearcallan dearg. Ceart, Eva, a bheil comhairle sam bith agad airson duine a tha ùr gu ball-lìn? Well, tha mi a' smaointinn ma tha thu ùr, fuirich gu na riaghailtean agus feuch do dhìcheall. Deagh chomhairle an sin. Agus dè an rud as fheàrr leat mu bhall-lìn? Tha na daoine uabhasach snog agus is toil leam a' bhruidhinn. Agus dè am position as fheàrr leat a bhith a' cluich ann? 'S dòcha centre no goal attack. Nise, Joanna, dè an rud as fheàrr leat mu dheidhinn ball-lìn? Tha an rud as fheàrr leam mu dheidhinn ball-lìn defending. Agus dè am position as fheàrr leat? 'S e goalkeep am position as fheàrr leam. Nise, Scarlett, am bi càil èibhinn a' tachairt aig a' chlub a tha seo? Bidh tòrr rudan èibhinn, uaireannan bidh e nuair a tha daoine mar air an làr agus bidh a h-uile duine a' gàireachdainn. Tha sin gu math èibhinn. Agus am bi sibh a' gabhail pàirt ann am farpaisean sam bith? Tha sgiobaidhean eile ann, so uaireannan bidh e dìreach na sgiobaidhean sin. Agus dè cho math 's a bha mise? Tha beagan practice a dhìth ort fhathast. Naomi, dè a' chomhairle as fheàrr a th' agad airson cuideigin a tha ùr do bhall-lìn? Ruith airson a' bhall agus leum àrd. Agus am mise math air ball-lìn an-diugh? Bha thu sgoinneil airson duine a bha dìreach a' tòiseachadh ball-lìn. Tha mi air beagan trèanadh a dhèanamh a-nis agus tha mi deiseil airson farpais. Uill, mealaibh ar naidheachd, tha mi a' smaoineachadh gun robh e gu math follaiseach gun do bhuannaich sibhse. Ach tha mi a' smaoineachadh gum bu chòir dhuinn ball-lìn fheuchainn san stiùidio, oir tha mi a' smaoineachadh gun dèanadh an chùis air Zach fhathast. Dè ur beachd? Uill, mòran taing dhuibh uile. Ò, bhobh, tha coltach nach eil Emily againne uabhasach math air ball-lìn nas motha. Tha mi a' smaoineachadh gun dèanainn-sa a' chùis oirre. Ach abair gu bheil a' chlub agaibh a' coimhead spòrsail, agus mìle taing airson leigeil do Emily tighinn a chèilidh oirbh. Nach sibh a bha, ò, mo chreach math. Coimhead a-mach, Emily. Ò.